Esta no es una historia cualquiera. Es un secreto que nunca debió salir del claustro. Una historia de deseo y peligro, de fe y pecado, de una monja que juró pureza y de un hombre con las manos manchadas de sangre, que encontró en 1970 ella su única salvación. Si eres nuevo aquí, suscríbete ahora mismo para no perderte lo que está por venir. Y cuéntame en los comentarios desde qué ciudad o país me estás escuchando. Me encanta saber hasta dónde viajan estas palabras, porque lo que estás por oír podría cambiar la forma en la que entiendes el amor y el pecado. El silencio en el convento de Santa Clara del Cielo era espeso, casi podía tocarse. No era de esos silencios que dan paz. No, este oprimía el pecho, se metía por la piel y apagaba la respiración. Crecí dentro de él, entre muros encalados, rezos susurrados y miradas bajas. Me llamo María Soledad y desde los 13 años vivo aquí, en lo alto de San Gregorio, un pueblo perdido entre montañas secas de Jalisco. Mi madre lloró al dejarme, no dijo nada, solo me entregó un rosario frío. Me dijeron que era un honor. Quise creerles. Creer siempre es más fácil que sentir el abandono. Caminábamos siempre en fila, ojos al suelo, voz contenida. Cantábamos al unísono, comíamos en silencio, dormíamos en celdas tan austeras que los sueños parecían apagarse. El hábito me rozaba los tobillos como una promesa eterna de pureza. Pero algo dentro de mí empezaba a temblar. No lo entendía. Solo sabía que, algunas noches, mientras todas dormían, me quedaba mirando las velas hasta que las sombras bailaban en las paredes como si guardaran un secreto. Y en ciertos rezos, la voz me temblaba, no por devoción, por algo más. Un calor extraño, un murmullo que no venía de Dios, sino de la carne. Nunca lo confesé, ni siquiera a mí misma. Pero esa noche, el cielo se abrió con un trueno que partió el aire. La tormenta golpeaba los vitrales como si quisiera entrar. Entonces lo escuché, un crujido de hierro. La puerta trasera del claustro. Mi corazón se aceleró. Volteé. Y lo vi, no era un fantasma. Era un hombre, empapado. Alto. La camisa pegada al cuerpo como una segunda piel. Sangraba. Sus ojos oscuros, como pecados mal confesados, se clavaron en los míos. Ayúdame, dijo. No fue súplica, fue orden. Y obedecí. No grité, no recé. Solo asentí, y lo guié, lo llevé por un pasillo oculto detrás de la capilla, donde las paredes rezumaban humedad. Las estatuas parecían cerrar los ojos al vernos pasar. Abrí la puerta de una celda abandonada y él se dejó caer. Su mano cubría un costado ensangrentado. Me arrodillé. ¿Qué te pasó?, pregunté. Él sonrió, cansado. Lugar. Equivocado, hombres equivocados. Su voz era como grava mojada, como terciopelo con filo. ¿Puedo buscar ayuda?, murmuré. Él me detuvo, su mano caliente, firme. Sin doctores. Lo miré, atrapada por esa mirada que olía a peligro. Asentí otra vez. Comencé a limpiar la herida. Él no se quejó. Solo me observó. Como si supiera cosas que aún no habían ocurrido. ¿Quién eres?, susurré. No respondió. Y no me importó. Su silencio decía más que cualquier sermón. No lo dejé solo, lo observé. Su perfil duro, la barba incipiente, la cicatriz en la clavícula. Su respiración era pesada, su presencia densa. Era peligro, era ruina, y era lo más real que había visto en mi vida, esa noche en mi celda. No recé.
Me acosté con el corazón latiendo en el cuello. Puse las manos entre mis muslos, no por vergüenza, por hambre. Ese pulso secreto se había despertado y ya no podía callarlo. Susurré su nombre, aunque no sabía si era pecado o una oración. Ángel. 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 La lluvia seguía golpeando los vitrales, como si el cielo implorara entrar. No dormí. Solo pensaba en si él seguía respirando. Me levanté antes de las campanas del primer rezo. Descalza, el suelo helado. Envuelta en el hábito como si pudiera protegerme de mí misma. El pasillo al fondo del claustro estaba más oscuro. Olía a humedad, a piedra vieja y a sangre. Mis dedos dudaron sobre la aldaba oxidada. No debía abrir, pero lo hice. Siempre lo haría. Él seguía ahí, recostado contra el muro, ojos cerrados, piel pálida. La sangre seca formaba un mapa sobre su costado. Respiraba. Eso me hizo temblar las rodillas. Entré sin hacer ruido. «¿Volviste?», murmuró sin abrir los ojos. No respondí. Me arrodillé. Saqué el paño limpio que había escondido bajo la manga. «¿Por qué?», preguntó. «¿Necesitabas ayuda?», respondí. Abrió los ojos, más oscuros de lo que recordaba. No me refería a eso. No supe qué decir. No era compasión, era otra cosa. Limpié la sangre en silencio. Su camisa rota se pegaba al pecho. La levanté con cuidado. Mis dedos rozando su piel caliente. «He tenido peores», dijo en voz baja. Quise preguntar quién se los había hecho, pero no pude. «Deberías descansar», susurré. «No es seguro. Nadie sabe que estás aquí. Tú sí. No lo diré». «¿Por qué no?». «Porque quería que siguiera ahí», pero solo dije, «confío en ti». Él rió despacio, como si le doliera. «No deberías». Pero ya lo hacía. Ese día volví 3 veces. Una con agua, otra con pan que no debía tomar. Y la última, solo para verlo dormir. Cada vez me decía que sería la última vez, y cada vez me iba más lento. Por las noches evitaba la capilla. No podía mirar el crucifijo sin ver sus ojos. No podía rezar sin escuchar su voz. No podía arrodillarme sin recordar cómo era hacerlo junto a él. Las hermanas empezaron a notar algo. La hermana Guadalupe me preguntó si estaba enferma. Le dije que estaba cansada. Era cierto, en parte. Cansada de fingir que lo que sentía era solo tentación. No era tentación, era despertar. Y tenía su voz. La 4ª noche le llevé vendas limpias. Esta vez se incorporó solo. Su color había regresado, su fuerza también. Pero sus ojos se suavizaron al verme, como si yo fuera lo único en esa habitación que no quería matarlo. «¿Cómo te llamas?», preguntó, desenrollando la tela. Dudé. «María Soledad», dije al fin. Lo repitió como un secreto prohibido. «No eres como las otras», dijo. «Sí lo soy». «No, no lo eres». No dijo más, y no hizo falta. La forma en que me miró lo dijo todo. Esa noche no durmió, yo tampoco. No nos tocamos, pero el aire entre nosotros vibraba. Cada vez que él se movía, lo sentía. Cada vez que yo respiraba. Me preguntaba si él también lo notaba. Me senté contra la pared fingiendo que lo vigilaba. Pero en realidad me vigilaba a mí misma. Algo dentro de mí ya se había movido,
ya se había roto. Las líneas que había dibujado en mi alma comenzaban a borrarse. Él seguía siendo un extraño, un peligro, un hombre marcado por la sangre. Pero también era lo único que me hacía sentir real. Y empezaba a entender la verdad más peligrosa. Quería que me tocara. Me prometí que al amanecer no volvería, que ese sería mi límite. La línea entre el deseo y el pecado. Me arrodillé. Más tiempo en la capilla. Cerré los ojos con fuerza. Repetí las oraciones como si pudieran sellar la grieta en mi piel. Pero sonaban huecas, frías. Como rezarle a un Dios que ya no reconoces. Me levanté y caminé, sin sentir mis pies. Hasta la puerta del claustro, él ya no estaba sentado. Estaba de pie. El vendaje suelto. La luz gris que entraba por la ventana alta dibujaba sombras en su torso desnudo. Su piel marcada, las costillas delineadas. La tinta negra de un tatuaje. Trepaba por su brazo, como promesa o advertencia. La herida seguía abierta, roja. Pero sus ojos no mostraban dolor, sino algo que me hizo apretar los muslos sin querer. No deberías estar de pie, susurré. Sonrió, no como burla, sino como si supiera que yo diría eso. Me siento mejor cuando estás aquí. Odié cómo mi cuerpo respondió a esas palabras. El calor bajó de mi cuello al vientre. El aire se volvió más denso. Traje más vendas, murmuré. No se movió. Me observó mientras me acercaba paso a paso, como si caminara hacia el fuego. Mis dedos rozaron su piel al envolver el paño. Nuevo. Estaba tibio, vivo, demasiado vivo. Evitaba mirar su boca, y fracasé. ¿Qué hacías antes de esto?, pregunté con la voz temblando. ¿Seguro quieres saberlo? Dímelo igual. Sus ojos se nublaron. Hacía desaparecer gente, hería por dinero. ¿Crees que soy limpia?, pregunté sin pensar. No, ya no, esa frase me atravesó como un filo. Debería haberme asustado. Pero en cambio algo en mí se rompió. Quise saber qué significaba ser impura. Quise que significara que ya no pertenecía solo al convento. Lo siento, dijo, apenas un soplo de aire. ¿Por qué? Por lo que quiero. No sé quién se movió primero, tal vez él, tal vez yo. Pero en un instante su mano estaba en mi cintura, no lo detuve. Su boca tan cerca que sentí su aliento. Su otra mano subió a mi mejilla, lenta. Su pulgar rozó mi piel. Me incliné, que Dios me perdone, no sé tu nombre, susurré. Ángel, respondió. Dilo otra vez. Sonrió apenas, Ángel. Y entonces, me besó. El claustro seguía oscuro. El aire olía a humedad, a tiempo detenido, a sangre vieja y deseo nuevo. Abrí la puerta. Él ya no dormía, estaba sentado contra la pared, los ojos abiertos como si tampoco hubiera podido cerrarlos en toda la noche. Cuando me vio, su rostro se suavizó. No debiste hacer eso, murmuró. Cerré la puerta detrás de mí. Lo hice, y tú lo permitiste. Asintió, lento. Dio un paso hacia mí, como temiendo que me desvaneciera. Tú no eres como yo, dijo. No, ya no soy quien pensaba que era, respondí. Bajó la mirada, exhaló, luego alzó la mano. No para besarme, no esta vez, sino para tomar la mía. Sus dedos buscaron los míos, los entrelazó. Se sintieron ásperos.
temblorosos, y juntos, sagrados. Fui criado para matar, para no confiar en nadie, para usar o ser usado. Nunca creí en nada puro, y ahora estás aquí y no sé qué carajos hacer con eso. No tienes que hacer nada, le dije, me miró como si esa verdad le doliera más que cualquier herida. No deberías estar aquí. Lo sé. Me soltó la mano, despacio, con pesar. Deberías alejarte de mí. No puedo. Ninguno de los dos se movió. El aire se espesó con todo lo que no decíamos. Y aún así, sentí que algo se encendía entre nosotros. Algo más fuerte que el miedo, más profundo que el deseo. Esa noche no me besó. Pero lo sentí en cada respiración. En cada segundo que me miró como si aprendiera a rezar con los ojos. Le llevé agua y vendajes nuevos, fingiendo que solo cuidaba su herida. Pero mis dedos tardaban demasiado en rozar su piel. Mis ojos se quedaban demasiado tiempo en su pecho. Su fiebre ya había bajado. La mía apenas comenzaba. Cuando me giré para irme, él me tomó la muñeca. Quédate, dijo, apenas audible, resonó en mi pecho como campana. Dudé, no por miedo a él, ni siquiera a Dios. Tenía miedo de mí, de cuánto quería quedarme envuelta en la oscuridad de su voz. No debo, susurré. No me soltó. Solo un rato. Y me quedé. Se recostó de nuevo, lento, el cuerpo tenso por el dolor. Me senté contra la pared, rodillas al pecho. Mirando. Como la lluvia resbalaba por el vidrio sucio de la ventana, no he dormido en días, dijo con los ojos entrecerrados. Asentí. Aquí estás a salvo. Me miró, y algo cambió en su expresión. No, pero te creo. Sentí esas palabras en un lugar donde nunca había sentido nada. Se giró un poco, quedando frente a mí. Cuéntame algo de ti. No hay mucho que contar. Negó con la cabeza. Eso significa que hay mucho ahí adentro, dijo. Dibujé con el dedo una línea en el suelo. Quería ser pintora. Sus cejas se alzaron. ¿Y qué pasó? Me dijeron que tenía otro llamado. Guardó silencio. ¿Qué habrías pintado? Cuerpos, piel, la luz sobre las curvas, rostros a punto de llorar, gritar o enamorarse. Suena a que aún quieres pintar, creo que solo quiero volver a sentir algo. Ya lo haces, murmuró. Sientes todo. No hablamos más. Él cerró los ojos, su respiración irregular al principio, luego más profunda. Vi el instante exacto en que empezó a quedarse dormido. Su cuerpo se soltó, su rostro se suavizó. La vela junto a mí se consumía, temblando como un pulso. Recorrí con la mirada cada cicatriz. Estaba roto, pero se mantenía entero. Y eso me parecía hermoso. Al amanecer, entré al confesionario. La rejilla fría contra mi mejilla. Abrí la boca, la cerré. 1, 2, 3 veces, nada. ¿Cómo pedir perdón por algo que no lamentaba? Cuando salí, la capilla se sentía más oscura. La hermana Guadalupe pasó junto a mí, queriendo hablarme. Pero no la dejé. Caminé firme, como si no llevara el alma desbordada. Esa noche, volví a buscarlo. El vendaje estaba húmedo, pegado a la piel. Lo retiré despacio. Mi palma rozó su abdomen y sentí cómo se tensaban sus músculos bajo mi toque. No me detuvo, yo tampoco. ¿Por qué no te vas?, pregunté.
porque no quiero. ¿Y si alguien nos ve? Entonces, nos verán. Su respuesta fue simple, cruelmente honesta. Mi respiración se aceleró mientras mis dedos quedaban sobre su herida, su calor era insoportable, su cercanía aún más. Levanté la vista y ya me miraba, como si esperara algo que no se atrevía a pedir. ¿Te duele?, susurré. Sí. Mucho, solo cuando no me tocas. Entonces ocurrió. Lento, inevitable. Sus manos llegaron a mi cintura, las mías subieron a su pecho. El mundo se desvaneció. Su boca encontró la mía, no con hambre, sino con reverencia. Yo respondí. Con todo lo que era, sus labios bajaron por mi mejilla. Su nariz rozó mi cuello. Mi piel se erizó, el corazón me golpeaba fuerte, fuerte, fuerte. Sus dedos se enredaron en mi chal, lo deslizaron por mis hombros. No lo detuve, no podía. María, dijo contra mi clavícula, y supe que jamás volvería a ser la misma. Lo empujé suave contra la pared, mis manos explorando su espalda y cicatrices. Él me dejó, se entregó. Mi boca encontró su pecho, mi aliento lo calentó. Dime que no es pecado, murmuré. No lo es, se siente como salvación, esa noche no dormí. Mi cuerpo seguía ardiendo, no por fiebre espiritual, sino por la suya. Al amanecer caminé al refectorio con la cabeza baja, fingiendo devoción. Dentro de mí, todo latía como un tambor escondido. Cada paso entre las hermanas era una mentira sostenida por el hábito. No comí, no escuché. Solo pensaba en sus dedos en mi espalda. Después, la Madre Superiora me llamó. Su mirada era fija, cortante. Me preguntó si estaba bien, sí. Necesitaba confesar, le dije que sí, que solo había dormido poco. No me creyó, lo vi en sus ojos. Me bendijo, pero su mano se detuvo demasiado sobre mi frente. Salí con las piernas temblando. Sabía que el secreto tenía forma, y el deseo ya no cabía en las sombras. Aún así, volví a él. Porque su presencia era más fuerte que la culpa, más antigua que cualquier rezo. Al abrir la puerta del claustro, me esperaba sentado, la herida menos fresca, los ojos igual de oscuros. Te están vigilando, le dije. Tú también, respondió, no puedo dejar de hacerlo, confesé. Él se levantó, se acercó. Algo cambió en ti. Todo cambió en mí. ¿Estás lista para eso? No lo sé. Me tomó la mano. Como si buscara leerme por dentro. ¿Tienes miedo? Sí, pero igual regresé. Siempre regresas, dijo en voz baja. Nos sentamos en su rincón, ese pedazo de piedra vieja y silencio que ya era nuestro. No nos tocamos de inmediato. Solo compartimos el mismo aire, la misma tensión, el mismo pecado a punto de repetirse. Dime algo más de ti, pidió. Cerré los ojos. Cuando era niña, me gustaba correr bajo la lluvia. Mi madre se enojaba, decía que una mujer no debía ensuciarse. Pero yo sentía que el lodo me recordaba que tenía cuerpo. Ahora, llueve dentro de mí, y no puedo correr. ¿Te arrepientes? No. Aún, su mano tocó mi mejilla, me obligó a mirarlo. No eres de este mundo. Tú tampoco. Nos besamos. Más lento, más profundo. Su lengua buscó la mía, mis dedos se hundieron en su cabello. No éramos suaves, éramos fuego. Lo dejé tocarme bajo la tela, con una ternura feroz.
¿Quieres que pare?, preguntó. Si paras, me muero. Y no paró, me empujó suave contra la piedra, mis piernas rodearon su cintura. Su aliento era oración, su cuerpo, castigo y consuelo. Me abrí como una flor en la noche, sabiendo que podría morir al amanecer. Cuando terminó, me abrazó. No como quien cubre una falta, sino como quien encuentra su casa. Por primera vez, no me sentí impura. Me sentí sagrada. Prometí no tocarlo otra vez, pero la promesa se apagó antes del amanecer. Las oraciones se volvieron ruido, el incienso, asfixia. Con él no había juicio, solo fuego. Y yo siempre volvía. El vendaje estaba húmedo, pegado a la piel. Lo retiré despacio. Mi palma rozó su abdomen y sentí cómo se tensaban sus músculos bajo mi toque. No me detuvo, yo tampoco. ¿Por qué no te vas?, pregunté. Porque no quiero. ¿Y si alguien nos ve? Entonces, nos verán. Su respuesta fue simple, cruelmente honesta. Mi respiración se aceleró mientras mis dedos quedaban sobre su herida, su calor era insoportable, su cercanía aún más. Levanté la vista y ya me miraba, como si esperara algo que no se atrevía a pedir. ¿Te duele?, susurré. Sí. Mucho, solo cuando no me tocas. Entonces ocurrió. Lento, inevitable. Sus manos llegaron a mi cintura, las mías subieron a su pecho. El mundo se desvaneció. Su boca encontró la mía, no con hambre, sino con reverencia. Yo respondí. Con todo lo que era, sus labios bajaron por mi mejilla. Su nariz rozó mi cuello. Mi piel se erizó, el corazón me golpeaba fuerte, fuerte, fuerte. Sus dedos se enredaron en mi chal, lo deslizaron por mis hombros. No lo detuve, no podía. María, dijo contra mi clavícula, y supe que jamás volvería a ser la misma. Lo empujé suave contra la pared, mis manos explorando su espalda y cicatrices. Él me dejó, se entregó. Mi boca encontró su pecho, mi aliento lo calentó. Dime que no es pecado, murmuré. No lo es, se siente como salvación, esa noche no dormí. Mi cuerpo seguía ardiendo, no por fiebre espiritual, sino por la suya. Al amanecer caminé al refectorio con la cabeza baja, fingiendo devoción. Dentro de mí, todo latía como un tambor escondido. Cada paso entre las hermanas era una mentira sostenida por el hábito. No comí, no escuché. Solo pensaba en sus dedos en mi espalda. Después, la Madre Superiora me llamó. Su mirada era fija, cortante. Me preguntó si estaba bien, sí. Necesitaba confesar, le dije que sí, que solo había dormido poco. No me creyó, lo vi en sus ojos. Me bendijo, pero su mano se detuvo demasiado sobre mi frente. Salí con las piernas temblando. Sabía que el secreto tenía forma, y el deseo ya no cabía en las sombras. Aún así, volví a él. Porque su presencia era más fuerte que la culpa, más antigua que cualquier rezo. Al abrir la puerta del claustro, me esperaba sentado, la herida menos fresca, los ojos igual de oscuros. Te están vigilando, le dije. Tú también, respondió, no puedo dejar de hacerlo, confesé. Él se levantó, se acercó. Algo cambió en ti. Todo cambió en mí. ¿Estás lista para eso? No lo sé. Me tomó la mano. Como si buscara leerme por dentro. ¿Tienes miedo? Sí, pero igual regresé. Siempre regresas,
dijo en voz baja. Nos sentamos en su rincón, ese pedazo de piedra vieja y silencio que ya era nuestro. No nos tocamos de inmediato. Solo compartimos el mismo aire, la misma tensión, el mismo pecado a punto de repetirse. Dime algo más de ti, pidió. Cerré los ojos. Cuando era niña, me gustaba correr bajo la lluvia. Mi madre se enojaba, decía que una mujer no debía ensuciarse. Pero yo sentía que el lodo me recordaba que tenía cuerpo. Ahora, llueve dentro de mí y no puedo correr. ¿Te arrepientes? No. Aún, su mano tocó mi mejilla, me obligó a mirarlo. No eres de este mundo. Tú tampoco. Nos besamos. Más lento, más profundo. Su lengua buscó la mía, mis dedos se hundieron en su cabello. No éramos suaves, éramos fuego. Lo dejé tocarme bajo la tela, con una ternura feroz. ¿Quieres que pare?, preguntó. Si parás, me muero. Y no paró, me empujó suave contra la piedra, mis piernas rodearon su cintura. Su aliento era oración, su cuerpo, castigo y consuelo. Me abrí como una flor en la noche, sabiendo que podría morir al amanecer. Cuando terminó, me abrazó. No como quien cubre una falta, sino como quien encuentra su casa. Por primera vez, no me sentí impura. Me sentí sagrada. Prometí no tocarlo otra vez, pero la promesa se apagó antes del amanecer. Las oraciones se volvieron ruido, el incienso, asfixia. Con él no había juicio, solo fuego. Y yo siempre volvía. Alguien habló del convento, no sé quién. Me dolía pensar que alguna hermana lo hubiera entregado, pero entendía el miedo. Porque Ángel no era un hombre común. Era sombra, era arma, era herida abierta. Y aún así, lo amaba. Mataste a alguien, dije. Sí, respondió sin pedir perdón, sin justificar. Con la misma voz con la que me había dicho mi nombre. Me incliné hacia él, poniendo mis manos en sus rodillas. ¿Te duele? Solo lo que dejé atrás, lo besé suave. Lento, como si nada más importara. Su aliento se mezcló con el mío, mis manos subieron por su pecho caliente, marcado por el peligro. Lo empujé con suavidad, él se dejó caer de espaldas. Me acosté sobre él, nuestros cuerpos encajando como si hubieran nacido para encontrarse. Su gemido fue bajo, contenido, una plegaria sin salvación, pero con permanencia. Me deslicé, quitándome el hábito como quien se arranca una piel ajena. Quedé desnuda bajo la luz de la vela, y él me miró con devoción. Nunca he visto algo tan hermoso, murmuró. Mi lengua siguió la línea de su cicatriz. Lo sentí endurecerse, respirar más hondo, me acomodé, lo guié, lo tomé dentro. El mundo se detuvo. No fue rápido, no fue urgente. Fue profundo, lento. Como abrirse a una verdad siempre esperada. Cada movimiento era una renuncia, cada gemido, una afirmación. Me sostenía de las caderas, fuerte, firme, con ternura feroz. Sus ojos clavados en los míos, su cuerpo recibiéndome como un templo. Me aferré a él como a una oración nueva. Y al llegar, lloré, no por culpa, sino por renacimiento. Me quedé sobre su pecho, escuchando su corazón. Supe que lo que habíamos encontrado era real, nuestro, sagrado. Aunque el mundo se quemara, aunque nadie lo entendiera, lo teníamos. El amanecer llegó como una caricia que no se atreve a tocar. La luz pintaba líneas doradas sobre nuestras pieles enredadas.
No me moví, no quise. Su mano quieta sobre mi espalda, viva. En ese silencio entendí que no había vuelta atrás. Me vestí despacio. Lo vi dormir, y sentí destino. Salí descalza, el suelo frío, el bosque húmedo por el rocío. Me senté sobre una piedra grande y respiré. Por primera vez sin miedo. No era libre solo por haber dejado el convento. Era libre porque ya no existía obediencia ciega. Porque lo había elegido a él y a mí. Cuando volví, él ya estaba despierto. Pensé que te habías ido, dijo. Me fui para entender que no quiero irme, respondí. Me tomó la mano, ¿y ahora qué? Ahora vivimos, hasta que el mundo nos encuentre otra vez. Esa tarde recogimos lo poco que teníamos. Encontramos una camioneta vieja detrás de una bodega abandonada. Él la arregló. Yo busqué comida en el pueblo más cercano usando un nombre falso. Dormimos en la parte trasera del vehículo, bajo mantas con olor a tierra y tiempo. Esa noche volvimos a tocarnos. Más lento, más íntimo, no urgencia, sino confirmación. Su boca recorrió cada parte de mí con paciencia que dolía y sanaba. Cuando me tomó de nuevo, entendí que el placer no era pecado. Que Dios estaba ahí, en el jadeo compartido. En el eco de mi nombre en su boca, dormimos abrazados. Yo con la pierna enredada en su cadera. Él con el brazo sobre mi pecho. No soñé, no lo necesité. Todo lo que alguna vez deseé respiraba junto a mí. Aunque el mundo nos persiguiera, ya no era una monja. Era una mujer. Y esta mujer no pedía permiso. Esta mujer elegía. Y lo elegía a él, incluso si eso significaba arder. Llegamos a un pueblo pequeño, casi invisible. Entre colinas secas y caminos de tierra. El sol se derramaba sobre los techos bajos. El aire olía a leña y a secretos no dichos. Nadie preguntó nada. En lugares así, la gente aprendía a no mirar demasiado. Entramos a una casa abandonada. Ángel cargaba nuestras pocas cosas. Yo el peso de una vida que ya no me pertenecía. Había techo, había agua, había tregua. Esa noche no hicimos el amor. Nos abrazamos. Su respiración en mi cuello, mis dedos en su cabello. Lo memoricé como un salmo. Al día siguiente caminé sola. Con un vestido viejo de flores. Deslavadas. Me vi en un vidrio y no me reconocí. Compré hierbas, cociné, lo cuidé. Y cada noche lo elegí otra vez. Sus manos ya conocían mi cuerpo de memoria. Ángel conducía con una mano firme en el volante. La otra descansaba sobre mi muslo, como si necesitara ese punto de contacto para no desvanecerse. No hablamos de lo que dejamos atrás, no hacía falta. Todo estaba escrito en nuestras pieles, en los labios partidos, en los ojos cansados. Llegamos a la costa 3 días después. Un pueblo pequeño, casas de colores gastados, barcos que crujían con las olas. Alquilamos una cabaña con vista al mar. Nadie preguntó nombres. Y ahí, por fin, respiramos. El mar tenía un sonido que borraba todo. Esa primera noche me senté en la arena. Pies descalzos, cicatrices bajo un vestido de algodón. Él se sentó detrás, me envolvió con sus brazos. Apoyó la barbilla en mi hombro. Miramos el horizonte. Como si allá, más allá de las olas, hubiera un lugar sin huida. Su aliento se mezcló con el mío, sus dedos dibujaban círculos lentos en mi vientre. Comprendí que seguiríamos huyendo,
tal vez toda la vida. Pero si él estaba conmigo, cada rincón sería hogar. Cerré los ojos y escuché su corazón. Siempre eligiéndonos, sin miedo, hasta el fin. El mar no juzga. Va y viene. Lamé la orilla con paciencia antigua. Cada ola parecía borrar un poco del pasado. La cabaña era pequeña, de madera vieja, abierta hacia la costa, con una terraza que miraba al horizonte. Cada tarde él reparaba lo esencial. Yo abría ventanas. Dejaba entrar la luz. Compramos lo mínimo, lo suficiente para empezar. Dormíamos con la puerta abierta. El aire salado nos envolvía, a veces nos despertaba el canto de un gallo. O el roce del cuerpo del otro en la cama. Hacíamos el amor en silencio. Sin prisa. Con intimidad que no domina, sino habita. Su cuerpo se volvió mi casa. Sus cicatrices, mi oración diaria. Aprendí a leerlo con los dedos. A calmarlo con la piel. Él me abría con devoción. Yo me rendía sin culpa, de día recogía conchas. Plantaba semillas en una maceta vieja. Escribía pensamientos que no mostraba. Versos llenos de memoria y deseo. Él pescaba, le gustaba perderse en el agua. Decía que el mar callaba las voces del pasado. Cuando regresaba, sus ojos eran distintos. Más suaves, más claros. Yo le creía. Porque también me cambiaba el mar una tarde, después de hacer el amor en la terraza. Él se quedó con la cabeza en mi vientre. Sus dedos dibujaban círculos sobre mis costillas. Yo jugaba con su cabello. Quiero quedarme, dijo, casi en susurro. ¿Aquí? Pregunté. Contigo, respondió. No prometió nada más. Solo besó mi ombligo. Sellando su verdad en mi piel, los días pasaron. Los rostros en el pueblo se volvieron familiares. Nadie preguntaba nada, y eso bastaba. Me levantaba antes del sol. Me sentaba en la arena húmeda. Respiraba, agradecía. No a un Dios, sino a la vida. A esta segunda oportunidad. A él. Porque en su fuego había renacido, una noche, bajo un cielo lleno de estrellas. Me senté frente a él. Estoy lista, dije. No preguntó para qué. Solo tomó mi mano. En su mirada lo entendí. Lista para soltar lo que fui. Para dejar atrás la monja y el miedo. Esa noche lo amé sin reservas. Hasta que su nombre fue plegaria, el tiempo dejó de medirse en días. Y empezó a medirse en gestos. Cómo me miraba al regar las plantas. Cómo me buscaba antes del amanecer. Plantamos más hierbas, menta, albahaca, romero. Yo necesitaba cultivar algo que no doliera. Él me entendía. Me observaba desde la hamaca, leyendo poemas como confesiones. Cada palabra suya era semilla, y yo florecía. Me devoraba sin prisa. Yo lo recibía con el alma suelta. El corazón blando, los muslos temblando. Aprendimos nuestros ritmos, nuestros temblores, nuestros silencios. Sabíamos cuándo callar, cuándo mirarnos. Cuándo decir con un gemido lo que no cabía en ninguna oración. Yo le lamía las cicatrices, él me besaba los tobillos. Cada noche era distinta. Pero en todas éramos verdad. Éramos nosotros, una tarde, bajo la regadera. El agua tibia resbalaba entre nuestros cuerpos desnudos.
Me miró fijo. Nunca imaginé amar así, dijo. Le respondí con un beso lento. Con los ojos abiertos, para verlo mientras hablaba. Y sí, lo amaba. Con la carne, con la historia. Con lo que dejamos atrás para llegar aquí. Con todo lo que éramos, comencé a escribir otra vez. No diarios, no rezos. Historias. Mujeres que ardían. Palabras con olor a sudor y esperanza. Me sentaba junto a la ventana con el cuaderno en las rodillas. Mientras él pescaba. A veces me encontraba así. Ausente, con tinta en los dedos, fuego en los ojos. Me gusta cuando te vas ahí dentro, susurraba. Yo lo traía de vuelta con mi boca, nuestra vida se volvió una suma de pequeñas eternidades. Él tocándome el ombligo al pasar. Yo deslizándole un dedo por el cuello desde atrás. Compartíamos pan, vino, miedo, música. Bailábamos descalzos con velas encendidas. Él guiándome con la mano en la espalda. Yo riendo, embriagada. De él. En esos momentos no éramos fugitivos. Éramos presente. Amor construido sobre ruinas, ya no buscaba a Dios en las estrellas. Lo encontraba en sus dedos, en su lengua. En el sonido de su pecho al dormir. Y así, sin darnos cuenta, comenzamos a pertenecer al mundo otra vez. Una mañana, antes del amanecer. Salí con mi rosario envuelto en tela. Él dormía desnudo, su brazo extendido hacia el espacio que había dejado. Caminé descalza hasta la orilla. Cavé con las manos. Y lo enterré sin rencor, no me despedí de la fe. Solo entendí que ya no necesitaba símbolos para creer. Pensé en la niña obediente. En la mujer que ardió en secreto. En él. Hombre que me mostró que lo sagrado también vive en lo profano. Cubrí el rosario con arena tibia. Y agradecí por lo que fue. Al volver, él estaba despierto. Me tomó la mano, me besó la frente. Entendió sin palabras, hicimos el amor en silencio. Su lengua lenta, sus dedos profundos. Me acarició como quien bendice. Me penetró como quien vuelve a casa. Le susurré que había enterrado el rosario. Él me besó el hombro. No dijo nada. Pero su abrazo fue promesa. Ya no era de la iglesia, ni de la culpa. Era mía, la calma tiene un precio. Lo supe desde el claustro, desde la primera vez que toqué su piel. La felicidad es una pausa. Esa mañana colgaba sábanas al sol. Cuando sentí la punzada, lo busqué con la mirada. Estaba junto al bote, revisando redes. Pero su postura era tensa. Fui hacia él, ¿qué pasa? Susurré, uno de los hombres del muelle preguntó por ti, dijo sin mirarme. Se me secó la boca. Tal vez alguien me reconoció, tal vez nunca dejamos de ser perseguidos. Tenemos que irnos, dije. Él asintió. Empacamos en silencio, ropa, libros, pocas cosas. Guardé mis cuadernos, corté una rama de albahaca. Me despedí del mar con los ojos, si algo pasa, no regreses, dijo antes de subir al auto. Si algo pasa, me quedo contigo, respondí, partimos con las manos entrelazadas. Cada kilómetro, una oración sin Dios. Pero el mundo es pequeño cuando alguien quiere encontrarte. No habíamos salido del segundo pueblo. Cuando los vimos. Un auto gris, una figura conocida bajando del asiento trasero. El rostro que él
Me había descrito años atrás. El que creyó muerto. Sigue recto, no desaceleres, le dije. Él obedeció, pero en sus ojos supe que nos habían visto. El pasado nos alcanzó, y no venía solo. Esa noche dormimos en una cabaña prestada en lo alto de una loma. Sin ventanas, sin luz. Nos abrazamos en el suelo, yo ardiendo de miedo. Él con la espalda tensa. No hicimos el amor, solo. Nos sostuvimos. Como animales que saben que la tormenta viene. Y no hay forma de detenerla. Pase lo que pase, me dijo, eres lo único que he amado sin violencia. Cerré los ojos queriendo detener el mundo en ese instante, la madrugada era espesa. Silencio que no anuncia descanso, sino amenaza. Yo no había dormido. Observaba su perfil, el arco de su mandíbula. Su mano aferrada a la tela como si evitara que algo escapara. Abrí apenas la puerta. El aire olía a tierra revuelta. Siluetas entre los árboles. 3, tal vez 4. Nos encontraron, dije. En segundos ya tenía el arma en la mano, hubo un golpe en la puerta. Luego otro más fuerte, y la madera se quebró. 3 hombres, uno apuntando, otro gritando su nombre. El tercero. Con una sonrisa sucia. Ángel disparó, uno cayó. Otro respondió, la bala rozó mi hombro. Me lancé sobre él, le clavé el cuchillo en el cuello. Su sangre me manchó el rostro. El tercero intentó huir, él lo siguió. Un disparo. Más, y silencio, me quedé de rodillas. El cuchillo aún en la mano. El vestido empapado en rojo. Él volvió jadeando, con un corte en la ceja. Se arrodilló frente a mí. ¿Te hirieron? No, respondí antes de caer en su abrazo. Lloré por primera vez desde que escapamos. Por lo cerca que estuvimos del fin. Por la vida que casi no vivimos. Por lo que aún quedaba por perder, al amanecer quemamos los cuerpos y dejamos la cabaña sin mirar atrás. Caminamos horas. La tierra húmeda bajo los pies. Las cicatrices. Abiertas. Nuestros dedos entrelazados. Habíamos sobrevivido otra vez. No como fugitivos. Sino como lo que realmente éramos, 2 fuegos que se negaron a apagarse. 2 pecadores salvados por el pecado. La lluvia comenzó sin aviso. Refugio improvisado en una casa abandonada al borde de un acantilado. El mar rugía abajo. Yo temblaba. Él cerró la puerta con una viga. Se arrodilló frente a mí. Me apartó el cabello mojado. Dijo mi nombre. Y lo besé con el hambre de quien ve la muerte de cerca. Nos desnudamos con lentitud feroz, nos tumbamos sobre una manta vieja. Yo lo monté despacio, dejando que entrara en mí como una certeza. No había prisa. Solo el ritmo de la lluvia y el sonido de nuestros cuerpos. No cerré los ojos, no quería perderme ni un segundo de su mirada. El placer subió lento, como marea. Grité su nombre al quebrarme. Él me siguió. Quedamos sudados, pegados, en silencio. El amanecer nos encontró envueltos en mantas húmedas. Me levanté, caminé descalza. Un espejo agrietado me mostró a una mujer distinta. Cabello enredado, piel marcada, mirada firme. Él llegó detrás, me abrazó por la cintura. Sin palabras. Lo llevé a otra habitación. Le di unas tijeras. Cortó mi cabello mechón por mechón,
Así eres tú, murmuró, salimos al amanecer. La tierra húmeda bajo los pies. El mundo recién lavado. Pasamos frente a una iglesia abandonada. Entré, dejé un encendedor sobre el altar roto. No me arrodillé, me quedé de pie. No buscaba perdón, buscaba fuego. Él me miraba desde la entrada, sabiendo que estaba naciendo otra vez. Caminamos hacia lo desconocido, juntos, porque lo sagrado no está en lo prometido. Está en lo que se elige. Y yo lo elijo a él. Lo elijo cada día, cada noche. En cada parte de mí que respira. Él es mi altar. Yo su oración. Y entre los dos, el fuego. Ese que nunca se apaga. Ese que no pide permiso. Ese que arde sin culpa, como debe ser, como siempre fue, como siempre será. La casa está al final de un camino sin nombre. Entre árboles que susurran en lenguas antiguas. Y un cielo que cambia de humor a cada hora. No hay vecinos cerca. Solo el sonido del mar a lo lejos. Como una respiración que nunca se detiene. Aquí vivimos. Aquí permanecemos. Ángel arregló cada rincón con sus manos. Paredes blancas, tejas restauradas. Un jardín pequeño con las hierbas que sembramos cuando aún teníamos miedo de quedarnos. Yo las cuido cada mañana, descalza. El vestido. Pegado a las piernas por el rocío. El cabello corto enredado por el viento. Hay una silla de mimbre en el porche. Ahí me siento a escribir. No cartas, no confesiones. Solo fragmentos que aún arden, a veces él me observa desde la puerta. Brazos cruzados, mirada que todavía no cree que estoy aquí. Yo le sonrío sin hablar. Él se acerca. Me besa la nuca. Me pregunta si tengo frío. Siempre respondo que no. Porque con él el cuerpo nunca es invierno. Dormimos abrazados, como siempre. Él sueña cosas que no me cuenta. A veces despierta agitado y se aferra a mí, lo calmo. Con caricias lentas. Con palabras inventadas. Hasta que el latido se serena. Cocinamos poco, amamos mucho. Hay días que no salimos del cuarto. No por miedo. Sino porque aprendimos que la libertad cabe en un colchón tibio. En el olor compartido de dos pieles que se reconocen. Él aún trae cicatrices nuevas. Yo las beso, no pregunto, hay una capilla en ruinas al otro lado del bosque. La encontré caminando sola. El altar roto, las bancas cubiertas de hojas. Pero el aire limpio. Me senté en el suelo. Escribí en mi cuaderno, aquí también. Se puede rezar. Volví varias veces, no para encontrar respuestas, sino para recordarme quién fui. La mujer que rezaba por obligación. La que creía que el amor debía doler para ser puro, ya no soy esa. Ahora rezo cuando él duerme. Cuando respiro su nombre en su cuello. Cuando lo siento moverse dentro de mí. Cada encuentro es consagración. No hemos vuelto a huir. Quizá ya no nos buscan. O quizá ya no importa. Porque dejamos de correr. Y hasta el pasado se cansó de seguirnos, a veces pienso en el convento. En las campanas, en las hermanas. En la Madre Superiora. Me pregunto si supieron que me fui por amor. Que el pecado no me alejó de Dios. Me lo reveló. Guardo. Una piedra del claustro. La toco sin nostalgia.
porque allí también viví. Y doler no significa que no haya sido real, aquí, sin cruces ni incienso. Encontré mi santuario. Hecho de carne, de susurros, de manos que tiemblan. De ojos que arden. De un nombre que aún me estremece cuando lo digo. Ángel. Así lo llamo cada noche antes de dormir. Así lo amo, así lo elijo. ¿Por qué? La fe no es creer sin pruebas. Es elegir incluso cuando todo arde. Si llegaste hasta aquí, tal vez no buscas respuestas. Tal vez quieres saber si es posible. Huir de lo que te dijeron que debías ser. Y aún así encontrarte. Si el deseo puede redimir. Si el fuego no siempre destruye. No tengo verdades escritas en piedra. Pero tengo esta historia. Este cuerpo que fue templo, prisión y resurrección. Esta voz que ya no tiembla, fui una monja. Creía que el silencio era virtud. Que negarse a sentir era lo correcto. Y llegó él, con sangre, pasado y ojos de sombra. Me rompió para mostrarme que lo sagrado también vive en lo que arde. No pedí perdón. Me abrí, me rendí, por hambre, por fe, por amor. No sé quién eres tú. Pero si mi historia tocó algo que dormía en ti, no apagues el fuego, no vuelvas a hacer silencio. No entierres tu nombre. Mira tus cicatrices. Reza si quieres, pero hazlo desnuda, viva. Cuando te pregunten quién fuiste, responde, fui. La que ardió, la que huyó, la que amó. Y en ese amor me encontré. Así que dime, ahora que me escuchaste, ¿te sigues escondiendo, o ya empezaste a arder? Porque si lo hiciste, entonces entendiste.